Aw, ka sawi teng. Hei, ka sawi duh ber chu he kan unau firfiak, Hualngo firfiak tena an thil tih dan hi in lak hran, keimahni tlangmi ṭang in la hrang a, an tih dan hi a firfiak em em tih hi tlangmi te hian hria, Zofa, Zo hnahthlak te hian hria ila, hre chiang ila, zir chiang ila ka duh a. A chhan chu an politics hi a ril a, a nikhua lo a, hnam feeling hian nei a, mi a rual hian ban vek, an disable lo vek ta ni, an vai hian. Chuvangin i hemi zawnah hi chuan i kan tlangmi ten hriat, kan hriat zel tan, kan hriat chhoh zel tan ka duh chu, he mi tena hetia kan unau za tlangmi te, Zofa te insuihkhawmna, inpumkhatna tur heti zawnga hem an rawn thlak a, hetia thil an ti, an ti a, an tih kual hi i pakhat mah i amen, amen lo ang u, pom chi ni lo. Pom chi ni lo. Hei tah hian khawiah mah hian i a ding chhuak dawn chuang lo tih hi. Tu a ding chhuak thei lo. Tu aiin i an ka chuan ti hian ṭha takin Mizoram lamah pawh sawrkhar thlengin a roreltu thleng an kaih kuah, mahse a phenah ti hian min hrai hlum vek tum thotho. Maw? Kha kha hriat tlat tur. Hriat tlat tur kan Zofa te hian, Falam unau te pawh, Halkha unau, hei, tunah hian kan sawi kai ka CNA, CNF kan tia mi, headline te hi an va kaih kuah, an va kal. Hei te hi a dik chiah chuan CNA, CNF hi tia han thlir mai chuan Halkha ta deuh bik, Thantlang leh Halkha ho lam ta deuh bik ah kan hmu a. Anni ho te an hre chiang tih ka hlau a maw kan unau te. An hriat chian ni ni chuan an thlawn nang, an mai par thlawn tawp ang mawle. Keimah ang hian hria selang chuan an pek chhuak nasa ang chu, aw,